E te iwi hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki Te Ururoa Flavell, māngai o Te Rōpū Tōrangapū Māori ki Te Waiariki, Te Ururoa, tēnā koe. Kia ora rā e hoa. E whai whakaaro ana te kāwanatanga ki te tapahi i ngā tāke a te hunga utu nui, te hunga whai rawa rānei, he mea pai tērā ki te iwi Māori? E, kāore e tino rongo i tērā kōrero i roto i tana, tana kauhau, e, ki tāku i rongo ai, e, ko te, ko tana hiahia kia pērā, kia ōrite me kī, ā, te hekenga o te tāke ki runga i te katoa o te motu. I, koinei tāku i rongo nei. Āe, ko te hunga whai rawa anake ka whai hua i tērā momo whakaritenga. Hei tāna, akene pea ka āta tirohia te nui o te tāke e uhia ana ki runga i te hunga utu nui me te āta tapahi pea i aua tāke. Ko te hunga whai rawa anake ka whai hua i tērā momo whakaritenga, nē rā? Ā, tērā pea i te mea kei a rātou te moni nui, engari tōna mutunga mai ka pā mai anō rā tērā āhuatanga ki te katoa o te, o te motu, kia kaua, kaua ki tērā hunga i tōna kotahi. Mm. Taku pātai ki a Willie Te Aho i mua tata ake nei Te Ururoa mō te tāke tāpiri, te tāke hokohoko rānei, i pēnei taku pātai ki a ia, hei tā te kāwanatanga me piki tērā tāke ki te 15 ōrau, ka raru te hunga utu nui, utu iti me kī i tērā, me te mōhio iho, ko te nuinga o te hunga utu iti nei he Māori, nē rā? Ā, kei te tika tāu, ā, kua roa mātou o te Pāti Māori e kī ana me whakakore i tērā tāke mō te hunga me kī, ā, ka utua, ā, me kī ka whiwhi pene, pe, ā, ā, penihana, ā, ka mutu ko te hunga me kī iti noa iho te utu ki a rātou. Ā, me, me te mea anō hoki me whakakore i runga i te kai, hei whakapakari i te tinana kia taea i te mea ko, ko tērā te pūtake ā, ā-kai nei mō ngā raruraru katoa e pā ana ki te hauora o te tangata. Nō reira, koinei tā mātou, ā, ko tāna, ā, te, te, tērā pea e Scotty i āhua moata rawa ki te kōrero mō te whānuitanga o te ngau o tēnei o ngā ā, pūrongo i te mea ākoake nei, ā, ā ngā marama tata ka, ā, kei mua i te aroro, ā, ka pānuitia whānuitia ko te, me kī, ko te tahua pūtea, a te tangata nei a Bill English, a kātahi ka kitea mai ai te hōhonutanga o te, o te ngau rānei, o te pai rānei o, o tēnei momo pūrongo. E, hoi anō ko tā te Pirimia e whakatakoto i te mahere me kī, hei wānanga, ā, me tana kī mai, tērā pea kāore anō kia oti noa i a rātou te whakatau, ā, me pēnei, me pērā, nō reira, taihoa ake nei pea ka kitea mai ai. Me pēnei noa ake pea taku kōrero, Te Ururoa taku pātai e whai ake nei. Ki te whakamana a Nāhinara i tō rātou hiahia kia piki ake i a rātou te tāke tāpiri nei, ka pakanga koutou ki a rātou mō tērā? Ā, ka pakanga tonu te pakanga, ā, te tūmanako ia, ā, ka rongo ia, ā, i ngā kōrero, i ngā aue o te Pāti Māori, ā, koinei te, te āhuatanga o te kōrero, ā, Tariana rāua ko Pita i a rāua e kōrero ana ki te Pirimia, otirā ki te tangata, ki te Minita mō ngā take pūtea, E kāore mutunga mai o te pakanga ko te mate kua kē kua heria mātou ki te te kirimana ki a Nāhinara, ā, nō reira i tētahi ringa, ā, kua, kua tautoko ake ko tā rātou pūtea, ka, engari ehara i te mea me, ā, me whakaae ki ngā āhuatanga katoa. Ko te mahi nui, ā, ko te ārai tonu, ko te karo rānei i te āhuatanga o te ngau o ngā mahi, ā, ā, a te pūtea nei, ā, ki runga i te pūkoro o te ao Māori. Tūroro Flavell o Te Rōpū Torangapū Māori, tēnā rawa atu koe e hoa. Kia ora rā Scotty.